bersyukur nak Islam jong unausan hima. Presiden rangba ke Voice of the People Party uba Arden Miller basayo mon habakran naga jingelang irap election naga benta ukertong ke seng Dr. Ricky AJ Singkon minta ke sengi ke khat santri uyayong arajar arpusau hanongra ulaong baki don ki baong baka VPP kadai ka seng na West Bengal Henry uba Arden ula penpainya pat da ka baong bahaka jelapat UMLA ka nong thamai constituency uban nakaseng TMC ulet ban kershan ya kaseng NPP but ya kane nakaliang ke kertong jong ke NPP ke kong amperin kala ai kublai kerpang ya uba Arden ulaong baki wai ki seng san perthai ki persang ban penting yu pat ba Henry ka VPP ka ka seng terairi ya ka bala seng halat kor but kum ki nong elam harengkat ka jin kershan ki pat ba sasisin kinra ya ka burom jong ka jat bendreu baru lo ongru bakum kinong elam idon ya kata ka jinyo ijingai ban penkela bat pentemai biang ya ka jelam Meghalaya la benrap uba Arden PPP kali ka sengayu hana utau pra audina West Bengal hangi parmenta UMLA TNC hangi upersyani NPP haba kumta menunggu West Bengal bau presiden dengan TNC yang ni, UMLA yang ni, ubah nak seng TNC, kerjaan yang NPP, wat kertong NPP kalau naik kublai kerpang, yang UMLA juga nak utmai. Mana mana na West Bengal ada kumta. Nama kata tahu, kini kita persang. Bansu penting juga ripat ko pagbabi kenal ke VPP jadi ke seng trai ke paka ke benela la seng ye ke parti hangtai halakor ban mangi kum kinalam ngin ra ke puram jong jat meriu sahi sempat dari jingasan jong VPP paka kum kinalam jong Voice of the People Party ni dan kata ke jingai Bagatana Chikichka Kalampuno to revive, to restore and to transform Meghalaya. Ban Penimpat, Ban Penbapat, Ban Penkaladur, Yaka Meghalaya. The target Kichitong, Baladu Lee Kuan Yew, who founder to the Singapore